I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai. Pupuke te iri, pupuke te wānanga, pupuke te marama. Ka pupuke te iri, ka pupuke te wānanga, wānanga nui ā te kore matua te pupuke matua te iri, matua nuku, matua rangi, matua ki te waka tupua, matua ki te waka tāwito. Tū tā nuku, tū tā rangi, ka puta ki te whaio, ki te ao marama, he ao marama. Tēnei kua wātoro anō rā ko ngā parirau o te manu korimako. Ka rewa ake rā mai i angi ake ki te rirenga o te ātea. Ka topetope i te hau makawhio. Kia tau atu rā ki ngā rīrenga o te umu o te rangi. Takitaki tūtūtia ake rā ko te ia o te kupu o te kōrero, ko te aumihi kāwererei mai i te whatumanawa. Ka tākina kākina tākina rā ki a koutou kua wetūrangitia. Kei ngā mate kua iri mai rā i runga o Kunerangi te waka o Rēhua. E i rā koutou ki konā rā koutou tū mai ai, tū waka tupua tū waka tawhito, e oki ake nei ki te oi tupua ki te oi tawhito. Rarau mai rā i te māora o Mārire Ātea, tēnei rā, tēnei rā te tangi wēora o te aukaha, nō roto i ngā kōkonga o te ware, Papanga ia, papanga ia i te wā iti nei. Ore e ngā mate tuare atu a Tini. Takoto mārire mai rā koutou i roto i ngā wānanga o te pō te kore oti atu ai, oti atu ai rā e. Nā roto i ēnei mihi ki a koutou, ka tika tēnei te aro pū atu ki Taranaki Pūtahi. Ia eke ai rā ki tōna mātongatonga ki Rauru ki tai, e i te waena kei te kuia e Betty. Tēnei e aro ake ana ki a koe, i takoto mai rā ki runga ki te wai o Turi, ki tō awa e kūtere mai rā ko te awa nui a Taikehu. Uaina mai ai e Turi Ariki i tōna taunga atu ko te pātea nui a Turi. Ko koe rā tērā te uri, te uri o Rakatūwhenua, te uri o runga o Kia te waka nei i a Mataourua, te wāanga ki tō tūpuna taketake kia kupe kānoo ki a Te Kura Marotini. I puta mai ai ko te tini te mano, ana ko koutou rā tērā e kui. Nō reira e kui ko koe tēnei, te wai nei piri ki te ūkaipō, Ko koe rā tēnei i āereere ai i roto i ngā tau, arā ki te manaaki i te iwi i raro i te kaupapa o te Tari Māori. Tae noa rā ki tērā o ngā kaupapa nui a te iwi Māori ko te kōanga reo, ko koe i mātoro, ko koe i wātoro haere ai, ka noho mai, ka noho tū mai, ko tēnei o ngā ōtaka e Rauaroa ana ki a koe tonu kei te waeine e Peti. Nō reira koutou rā ki a koutou, koutou rā ki a koutou, ka taure ai au ki te mata o te whenua, ki ngā raupiki amakura o te ao o te motu, kei ngā pātaka whakairi ngā wehi, whakairi ngā mana tēnā koutou. E nā koutou ko tatū mai nei, arā ki roto i tō tātou ware kia pupuke te wānanga e tū nei. Ko tōna mana tiaki ko te manu korimako, ko ia te manu ka tautiaki i ngā ua o roto. Engari ko koutou, ko ngā uri o Taranaki e tino te iwi nui tonu, nukunuku mai, nekeneke mai. Nui mai tātou. Nui mai tātou ki tā tātou kaupapa tūranga. He kōrero, he wānanga, he toa, he tuku, he pupuru te mahi. Nō reira, ngai nui tangata, ngai roa tangata. Tēnā koutou, nau mai rā. Nau mai hoki mai. Āna, ku ātoro, ku awati anō ngā parirau o te manu nei. Kua rewa ake rā ki te tae patu o te rangi. Ko koutou tēnei, e aku mananga, kua raupī mai nei tēnei wā. Otinō, e wai ake nei e pepeatanga kōrero nō roto ana mai o Taranaki tangata mauri ora ki tātou. Ō iʻo, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Koia, koia, kua tau mai rā tātou ki tō tātou ware. E mumura ana ko tōna aʻi ko te aʻi kōmau tēnei, e whakamaʻana ana i a tātou. Kua rewa rā a Puanga a Matariki ki ōna nā wā i te rangi. Ko te tangata kei te taupiripiri. Nā roto ana mai i a Anu Mātao e ngau nei. Otinō, Kāti ake tēnei tētehi pepeatanga kōrero nō roto i a Taranaki tonu. E kī ana, ka titiro ake au ki te maunga rā, koia ko te pū o te weke. Ko Taranaki maunga, te pū o te weke. He aha rawa nei te tikanga o tērā kōrero? Ko tērā kōrero e te iwi e, e kōrero ana Tuatahi kia kōrero au mō te taha kikokiko. Ko te weke hoki te tangata, e tangata nō te moana. Ko te weke ko tōna kāinga ko te moana, ko ngā tai ā-rōrō o Tangaroa Matupua. Ā, koia tērā. Otirā ka titiro rā tātou ki te ā-ua o tō tātou taueke i a Taranaki te Tūmairaka. Ka tere kite atu Ka tere mārama, kātea te kite atu. Ko taua, ko tōna tinana, tae noa rā ki tōna tii, tōna upoko. Ko te āua oki tērā o tēnei mea o te weke, e ai ki ngā mātua kōrero. Nō reira, koia tērā ka titiro ake ngā mātua ki te anga o te maunga, me te āua o te maunga, me ōna tini ā-uatanga, ka tapaina koia te pū o te weke. Oti anō tērā kōrero tērā, ki ruku ō unu ake rā tātou ki roto i ngā kōrero nei niki. Ka tere kite atu ko te pū o te weke e kōrero ana mō te pū, te upoko tonu o te weke. Ko te weke koia tētehi tangata o te moana e tangata mārama, e toki tai mārama ia. E tangata aereere, e aereere roto i te tūhakaiti, e aereere i roto anō i te mārama ki āna mahi, ki tāna ikoe. Na, ko te rite tērā ki te taueke nei ki a Taranaki. E kōrero ana mō te pū, arā, kei reira ngā mātauranga, kei reira te mōhiotanga, kei reira ngā wānanga e tāiri ana. Ko te pūoki tētehi o ngā kōrero ka utaina ki runga i te tangata tino mōhio rawa atu nei. Nō reira e kōrero ana mō ngā pūmanawa, e kōrero ana mō ngā pukenga, ā, e kōrero ana mō ngā wānanga. Nō reira koia rā tērā, te tapu o tēnei kōrero, iti nō te mano o tēnei kōrero. Tērā ia ka kite ake, ka titiro anō tātou, ka titiro, titiro ki te maunga Tītōea. Nāwai ā, ka kite ake rā tātou i ōna toronga kei roto i te whenua. Wēnei tonu i ngā kawekawe, ngā ringaringa o te te weke, ana e wā toro atu ana. E waru hoki ngā, ngā uatanga ā, ngā, ngā kawekawe o te wai, e, e ono atu ai ki ngā kōrero mō ngā iwi e waru. E tino, ki mōio mai, ko tēnei kōrero te pū o te weke, ko Taranaki te pū o te weke nō Tuaukiuki, nō te wā i tini i mano rawa ngā apu me ngā karangarangatanga. Engari ko te āngaitanga ki ngā iwi e waru, ka kaha tonu tērā te kuʻu atu ki roto i tēnei kōrero. Engari i ngā rā o mua, e ia kē nei te nui. E ia kē nei te nui o ngā iwi, e ia kē nei te nui o ngā apu. me ngā kārangarangatanga o, o, o Taranaki rohe, Taranaki whenua, Taranaki tangata. Oti anō ko te wāanga ki te pū o te weke, oti anō me ngā toronga o te weke, e āngai ana ki ngā iwi maha, ki ngā iwi maha. Engari ki te titiro rā tātou ki nāianei rangi, ka āhei tonu e ku'u ana tēnei kōrero ngā iwi e waru ki ngā toronga e waru tonu o te weke. Nō reira, koia tēnaka ko te pepea kōrero e te iwi e, kia itaita tonu mai koutou ki ngā kōrero nei, ko te korimako o Taranaki tēnei 94 tāwaru te iarere Rauru Broughton e kōrero ake nei. E wai ake nei e, e te iwi, e, ko tētehi kōrero no, mō tētehi o ngā taonga o tuaukiuki rawa nō roto ana mai tēneki kōrero te wai ake nei nō Taranaki pūtahi tonu. Ka kō te kupu, ka kē te reo, ka ua mai te kōkē e. Kūkū mai te pū, pūpū mai te kū, te kunenga o te kupu e. Pūpuke te wānanga. Kia ruku ai au ki ngā puna o Ruatauito, o te ao o te kaununui o te kaunga tangata. Kia tae rawa au ki ngā kōrero neki mō te toki tapu nei a Te Ao-i-o-Rangi. He toki tēnei i ara mai ai nō roto ana mai ngā wā i koʻukoʻu o te pō. Te pō te kitea, te pō te wiwia. I whānau mai ngā wā i unauna, kāre e kōrerongia e te tangata noa. Me tounga a Urewa rānō, koia te tangata kai a ia ngā kōrero me te mārama ki ngā wā i nei. I wererei mai ai tēnei toki, ka tukuna atu ki ngā ringaringa o Tāne-ma-uta, ka tū mai ko Tāne-ma-uta, koia ko Tāne-tokorangi. Kei te mōhio rā kē tātou ki ngā kōrero mō te wehenga o Ranginui rāua ko Papatuanuku. Koia tēnei ko Te Awi-o-Rangi, te toki, nāna i tapa i ngā wariwari o, o, o ngā mātua nei o Ranginui rāua ko Papatuanuku. Nā wai pai ka wehe a Ranginui ki runga, arā, ko Papatuanuku ki raro. A pākarukaru ana te ate o Ranginui e tū nei. Nā tēnei toki tonu oti anō nā te mana o Tāne Tokorangi i āei ai a Ranginui rāua ko Papatuanuku te tauē. Kātahi tēnei toki ka rere whakaiʻo i roto i ngā whakatupuranga rautau. Ka eke ki roto i ngā toki mārama tāngata nei. Ka tau atu, ka tau atu, ka eke atu ki te tamaiti a Rauru Kītaʻi, arā, kia tēnei o ngā tupuna ki a Rākau Māui, nā wai ā ka eke i a Rākau Māui i te tātai ki a Rongotau Kai Taukāriʻi, arā, mai i a Rongotea Taukāriʻi kia Puruora, kia Turi te ariki o te waka Aotea. Ka noho mai ko Turi i te wā i a ia hei kaimorimori, hei kaitautiaki i tēnei toki tapu. Ko tēnei hoki te toki i amoamo ia i te wā i kimi ia he rākau, kia he rākau tika ki angaia mai ngā waka e rua nei, koia tērā ko Aotea rāua ko Mataorua. Ko Aotea i tukuna ki a Rongorongo, arā, ko te wāanga kia Mataourua i tukuna ki tōna tuakana, arā, ki a Kuramarotini. Ko Rongorongo i moe ki a Turi, ana, ko Kuramarotini i moe atu ki a Kupe. Oti anō kia hoki anō rā ki te wenu o te kaupapa nei, ki te toki nei ki Te Ao-i-o-Rangi. I te terenga mai, i te wehenga mai tonu o Aotea i te papa roa i Hawaiki, kātahi ka rere mā runga i a Ngarunui, Ngaruroa. Ka tētere haere rā i ngā ngaru tuatua o te moana, ngā ngaru waiwai o te moana, ka tere, ka tere mai ai rātou ki Te Ika-a-Māui e tau nei. Ka rarau atu rā tēnei o ngā waka i Aotea ki tēnā whenua e mōhiotia nei te moutere a Rangitāuaua, ka tau ki reira mō te, mō te wā. Nāwai ā ka wehe mai ai i tērā whenua i a Rangitāuaua, kātahi, kātahi, ka tau atu he raru. Ki Taitope ki te uru koira te ingoa o te wā i raru ai te waka iwa o Moana. E Koroirangi e kīa nei ko te korokoro o te parata. Nā wai pai ka takaiho a Aotea ki roto i te korokoro o te parata, ka uriuri keukeu, ka takawitiwiti, ka takawitiwiti haere te waka nei i roto tonu i te korokoro, arā, o te parata. Ka tae a Turi ka karanga kia ria mai tana toki ki a Te Āwhiorangi. Ka whakamau e Turi ki, ki tōna ringa, ka tae i a ia, ka poipoi atu i te toki ki ngā atua, ka tākine e ia ko ngā karakia e tōtika ana. Ka tae hei unu, hei unu, i te waka Aotea me ōna tāngata me ōna utanga ki runga, kātahi rātou ka puta ki te wai ao, ki te ao mārama. Ko te mana hoki tēnā o te toki nei a Te Āwhiorangi. Nō muri noa mai te putanga i te korokoro o te pata, parata, mārire, mārire kau tō rātou oe mai ki tēnei whenua e tū nei. Nā wai pai ka tae ake rā ki te wā i ki a, ki roto i te rohe o Pātea. Nō konā, ana ka noho tonu te toki nei ki roto i ngā ringaringa o te iwi nei o Ngā Rauru ki tai. Ana kai a Kai'o i roto i ngā rautau ki ngā uri kai a Kai'o ki i roto i ngā rautau ki ngā uri. Ā, nō te tau 1888, tērā ia tētehi kuia nō Te Waipounamu, koia tērā ko Tōmairangi te ingoa. I moe ai ia ki roto i a Ngā Rauru Kītai ki a Pōtonga Kaiawa. Ana, nō te moenga atu ki tēnei o ngā rangatira o Ngā Rauru i tērā wā, kātahi tēnei kuia, ana, ka torotoro āere i ngā whenua o tōna tāne. Nō tana taenga atu ki roto o Waitōtara, ka tae ake a ia ki ngā maunga o reira, ko Te Tīeke ā, te ingoa, arā rāua ko Moerangi. Nā, koinei te, te, koinei te wā i, i takoto ai te toki e takoto una ana. Nā te rangi taupē kē tēnei toki, ana i una atu ki reira, ki roto i ngā tapu o reira, ki roto i ngā mana o reira. E tino rā i te kuia nei a Tōmairangi e hāereere nei tana haere, nā wai ā, ka kite ake a ia i tētehi mea e kānapanapa ana. Ā, nōna ka wāwā atu i tēnei toka, anā, ka kitea he toki. Ātahi ka wīra mai te rangi ka pakē te whatitiri i runga. Ikoiko ana mai te rangi, anā, nō konā ka mōhio tonu ngā mātua o Ngā Rauru he wā i tapu, he wā i tapu, anā, kua taka ia. Ka tae ka haere ake te tohunga nei a Tarangi waka irione ki te whakamārire i te rangi, otirā i te wahine tonu nei. Nō konā kei a kai o te toki nei ki a Te Hokorima Wakarua, te ariki whakamutunga o Ngā Rauru. Nō muri mai, nō muri mai, ka eka iho ana nō te toki nei, ana ki te tangata nei kia Ruka Te Rangiāuta Broughton. Nā Ruka tonu i whakaari i tēnei toki i tana whakaaritanga whakamutunga i ngā tau 1980, i te tomokanga i te ware ou e tū mai rā ki roto o Ngāti Apa Ngā Wairiki, arā, ko Rangitāuaua te ingoa o te ware, ana ko te marae ko Wāngaeū. Koia ēnei kōrero mauri tū ki runga. This is Pupuke Te Wānanga number 4. Kia aro atu au ki te tupua nei ki a Māui. Kia aro atu au ki te tupua nei ki a Māui. Ā, i te wā i ruku ai a ia ki te pō, e ai ki ētehi kōrero, he tino i ruku ai a ia ki raro i te whenua. Ki te rapu i te mana o te ai. Te rapu i te mana o te ai, nā Taranaki tēnei waka ua. Ētehi wāhanga o Taranaki tēnei waka ua. Nā, e noho mai ana te ao i te wā i a Māui, Tikitiki a Taraanga, koirā tana ingoa ki ētehi o mātou. Ko tana pāpā ko Tiki a Ua Awaiki. Ka moe a Tiki a Ua Awaiki ki a Taraanga, Tāranga rānei. Ka puta ko ngā Māui, Māui mua, Māui pae rātou katoa. Ka tae ka tukuna atu, kia ka rere atu au ki te wā e, e kimi ana i te ai, tētehi mea i whakamaha ana i te ao nei. Ka tae a, ka tiro ia e Māui a runga, ka tiro ia e Māui a raro, tiro ia e ia te papa whenua, ā, puta noa uri noa, puta noa uri noa. Ko kore e kite. Ka whakaaro ake ai ka pēhea ngā whetu kānapanapa korakora o te rangi. Ka tae ia ia ka piki ake ki reira, ka reka. He mau roa hoki. Koinei hoki ngā te whānau marama i runga. Ana e kore hoki e kaha ki te tango mai i te ao rei. Nō tōna, nō tōna tupuna hoki nō Ranginui. He mau roa. Ana ka eka iho ai, ka whakaaro ake ai, ka pēhea te moana. Ruku ia, ruku ia ia te moana, ku kore ai e kite i tētehi mea i whakamahana i te ao. Ā, ka tau te wā, ka tau te wā, na ka ruku ai ia ki roto i te whenua. E mōhio tonu ai ia kei reira te tōna kuia. E moe atu nei ia kei reira tōna kuia, na ka tae atu ai ia ki raro, ki te whenua, na ka tatū atu ai ia ki te kāinga o tōna kuia, i a Mauika. No tana taenga atu ki te kuia nei ki a Mauika ka mōhio tonu ai ia. Ā, kei te rongo ai ia, ā, konei pea kei konei tētehi mea. Ana, hei manaaki i te ao, ki maana i te ao. Ka tūtaki a ia ki te kuia nei, ki a, ki a Mauika. Ka tae te, te kuia nei ka pātai, Nā wai koe? Ko te whakautu a Māui, Nāu anō. Ana ka mōhio tonu te kuia, ā, he uri, he uri. A ki a ia, ā, he aha tō take ki konei? Te, te pātai a te kuia. Whakautua tonutia atu. A kei te kimi au i tētehi mea i mura i te ao e te ano kia mahana mai ai te ao. Ana ka ki ai ana kai a. Mm. Kei roto i aku wariwari. Aku ringaringa, ne? Aku wariwari. Ana ka whakaatungia e ia ana te, te kaa, te mana o te ai. Ka tae ai aria atu aku maikuku kei roto. Engari hoatu rā ki ngā rākau. Hoatu ki ngā rākau o runga. Nā kei reira ma te rākau, mā ngā rākau e, e, e pupuru. E pupuru i te mana o te ai. Ana, kei te mōhio rā tātou koia tērā, ā, kei ētehi rākau, ā, koia tērā he kaunati. Ana ka, ka kōmirimiria, ā, ka maʻumaʻungia, kātahi ka puta mai ko te ai. Nā, koina te, te eketanga mai o te ai ki a tāua, ki te, ki te ao tangata. Oti anō, ā, tēnā koutou e te iwi, ko te korimako o Taranaki tonu tēnei, ko Taira, ā, ko, ko te korimako tonu tēnei. Ā, 28 te iarere, e pāpāo ake nei, pupuke te wānanga tēnei, e pupuke kau nei, e pupuke kau nei, e pupuke kau nei. E wai ake nei e tātou mā ko tētehi wāanga ki tētehi waiata e mōhiotia ana ki roto i a tātou o Taranaki me ētehi o ngā whakamārama, ā, ētehi o ngā whakamārama mō te waiata nei, he waiata rongonui tonu, nō reira e wai ake nei, arā, kia ita tonu te mau. E rere rā te motu nei ki roto ko ia o pari aka nā tōu rae waka āere mai ngā tikanga i tere paepae ai. te motu nei tō pikitanga kei te pūrepo tō eketanga kei Toroanui ki a whakarongo koe ki te reka mai o te kōrero ei ei ei. Mātau tonu au ki a koe e toʻu e te ngākau whakapuke tonu me a ia ra e māuru e ko te au ka weru whakamomotu e whiuwhiu ana kei te uru e kei te tonga ka ara mai i roto ka kōariari ei Ei, ei. Nō reira, kia rongo atu i te waiata e āere ana i roto i a tātou o Taranaki, pēnei tonu i tētahi pukapuka nunui, kua tuwhera, kua wherawhera atu ki mua i te tini o ngā tangata. Ko ngā kōrero, ko ngā whakaaro o roto, e hokinga mahara rā ki a rātou i noho ki Pariaka i te wā o te taimaatanga o te motu, te pēitanga o te kāwanatanga. Ko te aranga atu o toʻu rā o ko Te Whiti, te aki atu i ērā anō o ngā taimaatanga, koira e whakaaria nei i roto i tērā anō o ngā waiata. Koutou e mōio ana, ana, tēnā, kua waiata ia e tātou, ka tātou tahi. Koutou kāre anō kia rongo i te waiata, tēnā, akona. Mehemea nō roto i tēnei rohe, ka tae mai ko te wā, ka tū koe i te taha anō o tō iwi, o tō apu, o tō ō karangatanga o te wā inei, ki te waiata, ki te takitaki i te waiata rā, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Nō reira, kia, kia oki anō ā tāua kōrero, Ēmi, ki, ki te, te waiata E Rere Rā. Nō reira, Ēmi, ko tēnei waiata E Rere Rā, kia kōrero mai koe nō, nō ea anō te waiata, kia, kia, he okinga māra ki ngā kōrero i puta atu i ērā wiki. Oh, āe, kia hoki atu ki ngā kōrero i mutu i a tāua i ērā wiki, e, E, e waiata tēnei a ū mai ana i ngā, ngā rohe o Manawatū, o ro, ā, nō ngā iwi o Muaupoko, nē? A Muaupoko me Ngāti Raukawa. Haria mai e rātou ki roto o Pariaka. Ā, e, i haria mai i runga i te, i te ngākau nui me te aroha ki tēnei kaupapa, ā, e, i kawea e ngā manu e rua nei, tō Ū rāua ko Te Witi. Ā, pēhea i tua atu i tērā e hoa? O, ki taku mōhio, nā, koira te tino take e āta waiata ia tonutia ana ko tērā waiata ki roto o Taranaki Whānui. Ko taua kaupapa o te maungārongo i a Toʻu rāua ko Te Uiti i uri ki te, me kī ki te, ki ngā wā i katoa i roto o Taranaki. Nō reira, kia waiata ia te waiata, kāre kore kua, kua rangona, kua, um, e tautoko ana i ngā mea ā-iwi nei, huri noa i tō tātou rohe. Nō reira, koira te take i āta uriuri atu ko tēnei waiata hei tīmatanga i ngā weteweteanga ki tēnei wā, anga kōrero. Ko tēnei mea, ā, ko Muaupoko, e rere rā te motu nei ki roto ko ia o Pariaka, ana kua rongo i te ingoa o Pariaka. Ā, ko te rere, ko te aere mai o ngā iwi o waho, ā, ki roto o Pariaka ki ngā kaupapa e rangona ana i reira. Nā toʻu rā i whakaaere mai ngā tikanga i tere paepae ai te motu nei. Ana, ko tērā anō, ko te āhuatanga o toʻu kākaʻi e whakatakoto ana i ana kōrero, i ana tikanga, ki mua i te aroaro o te tini e ara mai ana, me te a māua kōrero e kīia ana ana koira oki te tino ia o tēnei kōrero. Ehara i te mea ki te tangata, engari ki te kaupapa i whakatakoto ia e ia. Koira te āhuatanga ki roto ko ia o Pariaka, ā, ki roto rawa nei i, i ērā kaupapa, i tērā kaupapa. Koira te tere paepae, e pēnei tonu i te, i te, te paringa o te tai, ana ka pari mai te tai, ka ara mai ngā ngaru, ā, me ngā kawenga, ngā, ngā ngū e, e teretere ana i runga i ngā ngaru rā, ana, nō reira i tere paepae pēnei te, ngā ope whakaeke ana i te, i te, i ngā, i te marae o Toroanui, ā, otirā i te pa, papakāinga o Pariaka. Ā, tere paepae ai te motu nei, tō pikitanga kai te pūrepo, tō eketanga kai Toroanui. E kōrero tāu e pā ana ki te pūrepo me te Toroanui, Emi, he aha anō ērā, ērā ingoa? Oh, kei te mōhiotia e te nuinga o tātou ko Toroanui ko te marae o Toʻu, ko te marae i whakatakotongia ai e ia ana kōrero, pāo atu ai ana kōrero ki runga ki te tini me te mano. Ā, ko te pūrepo, koia tērā ko te puke e, e tiro atu, e tiro atu ana ki, e aʻu atu ana ki, ki te marae raka. Ana, Ā, ko taua, ko taua puke tonu e, e, e hua nei ko Te Pūrepo. E, ko taua puke anō rā te, tērā i haria ai te, te pūrepo. I haria ai te pūrepo ki runga i taua puke, ā, ā, e ahu atu ana ki runga ki te marae o Toroānui. Ana, ā, kua, kua mutu i au te kōrero mō Toroānui, ko te marae tērā o Tou me ana iwi. Ā, ko taua marae anō hoki tērā te, te wāhi i nohoia ai e te tini me te mano o ngā tangata i, ā, i takatū ai, i, i koe atu ai ki roto i Pariaka. Ko te mea pai o te āhuatanga o tērā kōrero, Emi, ā, e pai kia kite atu i te ia o ngā, ngā whakaaro o ngā tūpuna i ērā wā, nē? Ā, ka, Ka kitea i te e, e anga whakaū ana i roto i ngā whakaaro o ngā tangata, ana, e titiro atu ana ki te wā i teitei, ana, ko te puke o, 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 o te pūrepo, ana, e oki rawa atu ki, ki raro ki te wā i e akaaka ana e. Um, nō reira, he pai anō ko te anga o te whakaū i roto i ngā whakaaro o te unga, ana, kia rongo i te reka o te kōrero. Ana, ko te wā anga tuarua i tiro ia i te, um, i tērā wiki, mātau tonu au ki a koe e To'u, Ana i kōrero atu ko tētahi i āhuatanga o te mātau, ā, e, e āhua rerekē anō ki tēnei mea te mōio me te mārama, mm. ana, ko te, te, te rerekētanga pea no ko te mārama, mārama ana engari kāre i te tino um, kite atu te ōonutanga pea aua ko te mōio, e mōio ana pea ki te ingoa, ki te tangata, engari Kāore i te tino mōhio atu ki te ōonutanga o, o ngā mea i taua tangata. Koira te āhuatanga o te mātau pea, he āhua ōonu atu, ā, wā nui atu, ā, kaha kē atu ko te māramatanga o te tangata ki taua kaupapa. Pērā ana te ia o te kōrero mātau tonu au ki a koe e tōu, e te ngākau whakapuke tonu, ana, pēnei te pupuke mai o ngā whakaaro i roto i te tangata. i ngā, um, te ia o ngā whakaaro o tana ngākau e whakapupuke ana, um, e te ngākau whakapuke tonu, ana, kei koira te mutunga o ngā kōrero i tērā wiki. Ah. Ana, kua tae ki te wā i, um, e aere ai a, tā, a tāua kōrero mō, ka reo mōhio mehemea ka oti i a tāua te, te roanga o te waiata, engari ka ngana atu. Ko tēnei kōrero, mea a ia rā e māuru. Um, Kua, kua mōio pea a, a, a Taranaki, mōio pai ana a Taranaki ki tērā kupu te māuru, ana, ko te māhuru rānei, te āhuru, āhua whanaunga katoa atu ko ērā kupu, engari i te wā e kōrero atu ana a Taranaki, āhua taka, ā, kia kore nei, ko, kia kore nei taua H, ana, kia kōrero atu, kia māuru. Um, Ana, ko te āhuatanga o tērā e kōrero atu ana mō te āio, mō te, um, uh, kāore e, e raru, ka, kua tau te, te, te ngākau o te tangata, pēnei i te kupu āuru. Uh, mehemea kua āuru te noo o te tangata, kua tau tōna ngākau. Kāore e āwangawanga, kāore e, e ia ia atu i taua noo ki reira. Uh, kāore i te ia kai, kāore i te turituri, kāore i te makariri, te wera rānei, ko o ngā āhuatanga katoa o tana noo, e, e tau ana ko tōna ngākau. Ana, he, he wā anga anō i, i roto i taua kupu te māuru, ko te māuru e pērā ana, e kōrero atu ana mō ngā, um, mō ngā whakaaro o te tangata. Um, ko tērā, tērā āhuatanga o te māuru ka kitea i roto i te waiata, e kōrero ana, me a a ia rā e māuru ai. Ana, ko tērā, uh, ahakoa rā anō e noho ana i te māurutanga o te tau. Um, he pērā anō, koira hoki te tikanga o te, o te marama e kīia nei e, um, ko te pipiri, ko te māhuru tētahi mm. o ngā ingoa o ngā marama Māori nei, ngā kaupeka, kaupeka Māori, koira te tīmatanga o te koanga. Nō reira, ahakoa kua tae ki tērā māurutanga, ahakoa kua tae ki tērā āiotanga, te tau o te ngākau, te, te, um, te koa o te ngākau ki tana noo, ana, kua pērā tātou ināianei. Ki taku titiro anō hoki ka, ko te, te take o te māurutanga pea ko, ko, ko te nuinga, kia kuhu atu rā anō ki roto ki te kaupapa e whakahaeretia ana e tōu nei, ā, kia turakina atu ngā mea kikino e haere ana i waho atu i a rātou, nē. Pēhea ō whakaaro ki tērā? Mm. Ko te māurutanga e kōrero nei, tia nei, kia tae atu te tangata ki taua māurutanga, ki taua āiotanga ki roto i a ia, kia warea ake, kia, kia turakina ake ērā atu o ngā mea kikino a, a te Pākehā e haere nei i waho atu i a rātou i ērā wā, i waenganui tonu pea i a rātou i ērā wā. O koira te pai o te o ngā waiata o ngā tūpuna i ā āta waiangatia rā anō ko te te waiata kia kia nui ōna toronga, kia nui ngā whakamārama e kā ana ki te ki te tuitui kia tuituia atu ki te. Kia nui ngā mata. Āe. Ana hei reira hoki ka kite atu ko ngā ngā e kaiko, e, ngā kaikōrero, ngā kaikaranga, ngā, ngā, ngā kai, kaitaki o te marae nei, ka ā ki te kapokapo atu i ngā kupu i roto i te waiata e kīnaki mō ana kōrero. Nō reira, ko tērā āhuatanga. I te wā i haere mai ngā tangata ki roto o Pariaka, i ara mai rātou i roto i te tāmi, tāminga, i te, mm. i te, te pēitanga o te kāwanatanga. Nō reira, ko tērā āhuatanga o te pēitanga i te tangata, um, kia, kia puta atu i taua pēitanga ka aere ki roto o Pariaka, ā, me te tau o te whakaaro i te noo i reira. He pai kē ko te noo atu i Pariaka i ērā anō o ngā wā i te kāinga, nō reira i kitea ko tētehi ā-urutanga me kī te kōanga i whakaritea e Toʻu Rā o Kativiti i a rātou i, i, i Pariaka. E, e momo, e, ki taku titiro, ke, kei te pātai ake te tangata nei, mea a ia rā tātou, nē? Mea a tātou e māuru e. Mm. Mea a tātou, ana. Koira tētahi at, atu āhuatanga i te whakaaro atu au ko tētahi wāanga i roto i te kōrero, mm. e kōrero atu ana ahakoa kua mutu te pakanga ā-pū nei, mm. nā, i te wā i puta atu ko tēnei kōrero, ko te pakanga ā-pū ka mate te tangata, mm. nē, ka tū te tangata i ngā matā o te, o, o te pū, Um, nō reira ko ērā momo pakanga ka kitea ā kanohi tonu, hinga ana te tangata. Engari ko tēnei pakanga, muri mai i a Tītokowaru, kua ua mutu anō ko tērā mea te pupuitanga o te pū. Mm. Hāunga ko ngā, ngā aerenga o ngā tangata parau i te whenua. Mm. Um, ko tērā unga i aere, ai, i, i mekea pea, i, i, i whiua, karawhiua e ngā ōia, engari Kāre rawa i āta inga atu i te pū pērā i te wā i a, i a um, Tītokowaru. Nō reira, ko tēnei māuru, tērā anō pea e kōrero atu ana mm. mō te mutunga o ngā pakanga ā-pū nei i roto o Taranaki. Ka uri ki te uara i o te maungārongo, ko tērā pakanga e rerekē anō. Mm. Ana, ko tērā mea a ia rā i māuru ai. Ko tērā āhuatanga o te māuru, he momo pakanga anō, I, i te wā o te māuru, i tērā anō te pakanga i te, te māra o Tūmatauenga, i te, i te, i te waka āri ia e, e Tītokowaru i tōna wā. Mm. Nō reira, ki taku mōhio, ā, ā, e momo pātai anō, mm. ā, mea a ia rā, me, mea a rā anō tātou, he a anō tā tātou mahi i, i ēnei wā. Mm. Um, uh, i, i, e, i, i ēnei āhuatanga e kitea ana e tātou ināianei ki tēnei mea te māurutanga o te, mm. o te tau, nō reira, um, ko tērā mea a tātou. Ana, ko, ko ngā kōrero ai muri ka waio atu i muri i ngā, ngā kōrero e aere ana i te auruatanga o te aora. Engari, um, e pai tonu e Emi kia kōrero ia, tērā pea kia, kia uri ki ētahi, um, ētahi anō ngā rerenga ā muri i tēnei, um, tēnei wā, tēnei takiwā, kia, kia ua oti e wā anga anō i roto i te waiata kia, tērā pea e kore e tutuki, engari ka kōrero ia e tātou ā muri ake nei. Tēnā koutou. Ā, tēnā anō koe e Ati i te, te whakatakoto i ngā kōrero o ngā, ngā take o te wā i roto o Taranaki. Kia oki rā e emi ā tātou kōrero ki te ia o ērā o te waiata o E Rere Rā, i kōrero atu mō te tikanga o te kōrero e mea ai ia rā e māuru ai, e māuru e rānei. Um, Ana ko te kōrero whai muri atu i tērā, e ko te au ka weru whakamōmotu e wiuwiu ana. Ā, ua tērā pea kai te, kai te kōrero te, um, te whakamōmotu. Ana e mōhio ana ā, te nuinga, tātou katoa ki te kōrero ko te au, ko taua au e pupuʻi nei, kāre i te kitea i waho i te, i te wā nei, ā, e, e, e auangi kē te āhuatanga o te au o waho i te rā nei. Engari anō ko tēnei au e kōrero ia ana ko tētahi au kino nē, e au kaha ana koira te take i kī atu ka werū. He aha anō te werū ki, ki ō whakaaro Emi, he aha anō tērā āhuatanga? E waka nge, e waka tu, e turaki nē, waka, ka ngenge te tangata engari ko, ko, ko te tikanga o te hau, ka roa te pupuhi o te hau, ka āhua ngenge te tangata i te roa o tana noho i tana tūnga ki te āki atu i tērā hau e pupuhi nei i a ia. Nō reira, koirā taku whakaaro mō te wheru, he momo ngengetanga, he momo turakitanga. Pea o whakaaro. Ai, ko pērā anō ōku whakaaro, e, ko, ko te werū e āhua pēnā ki, ki taku titiro e pēnei te kupu marū, um, marū, koinā te, um, te mea ka tukia, ka mekea e tētahi ana ka pango te kiri, mm. um, ko te kiko o te tangata kua, kua toto o roto, mm. ana koira te marū, ana koe pērā anō te āhuatanga o te werū, e pēnei tonu, mehemea kua werū uh, ngā otaota o tō māra, Kua pangopango, kua wepua e te au, ā, kua... Kore kaa. Mm, ā, kua kore kaa ki te tū. Pēnei tonu i te, i te tangata mekemeke ana, kua mutu tana mekemeke e, mm. e āuaua anō ko tōna aranga ake ki te tū, ki te mahi i ana mahi. Mm. He pērā tonu te tangata kua ngeenge i runga i ngā take o wao anō i a ia. Tērā pea nā te nui o ngā mahi kua werū te tangata. Tērā nō pea ko te kaapēitanga, ko te, te pakanga, Ko te wawai, ērā momo āhuatanga i, i werū ai, werū ai ia. Ana, e pē, āhua pērā anō te āhuatanga o te waka momotu. Mm. Pēhea ki ō whakaaro ko tērā te mea te, te waka momotu? E aua. Well, te, tērā nō pea ko tērā kupu te motu, ne? E, mm. e momo tapa'i, e momo um, kua wati, mm. um, uh, ko tērā motu, ana, waka momotu, E, ki, ki au nei, ā, ua me, i a au e kōrero atu ana i tērā kupu, ka whakaaro pea mō te āhuatanga, mehemea kei a koe tētahi ā, māra kī tonu ana i te kūmara, nē? Mm. Ko ngā tupu o te kūmara kei runga ake i te oneone, ana, koira ngā mea e, e āta pākia nei e te au i a ia e ara mai ana. Ka mutu te, te, te puinga o te au, ka haere koe ki tō māra, kua, Kua eru, kua, ā, kua motumotu ianei ngā, ngā rau o ngā kūmara, ā, kua pango, kua marū, otirā kua, ā, tīaeae katoa atu ngā rau o, o aua kūmara. Nō reira, pērā anō pea ko te āhuatanga o te waka momotu. Um, waka momotu pēnei te kaha o te au, ā, kua, kua kore kaha kia tū, kua pau te au, otirā kua, kua tīaeaea e te, e te, um, e te au e pupuʻi ana. Nō reira pea ka taea te whakarite atu ki ngā tipu o te kūmara e noho nei i roto i te māra, ā, kua, kua kaupapatia, kua, kua whakamānatia e, e Papatūānuku, ā, ka haramai ko te hau kino, te hau pūkeri, te hau e turaki i te, i, i aua tipu rā, Nā, ka whakaweru, ka weru, ka whakamōmotu i aua mea rā. Nō reira, he momo whakarite ki tā te tangata noho i runga i, i, i tōna whenua i, i ērā wā, nē? Mm. Nā, ko te hau kino, ko te hau e wheru nei te tangata i ērā wā, ka, kai te mōhiotia tērā ko, ko te, te ao Pākehā me ōna tini Mā kaupapa kōriariha nei. O, ko, ahakoa e ka rite ki atu ko te kūmara, te māra, oh, me, me, mm. ko te mea nui nei, me kapo atu ētahi tauira pērā i tērā kia āta kite atu tātou e anō te tino ia o te tō, tūturutanga o aua kupu ki te whakaaro te tangata te werū me te whakamomotu. Mm. Tērā nō pea, pea ka nui tērā mō tēnei wā. Ō io, ō ake, ō taka mai te wānanga. Ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Otirā koutou kei te rau a tangata e aro pū tonu mai nei, ā, kei tēnei wāanga ka tiro ia ā, ko tētehi o ā tātou nei waiata, ā, koia rā tēnei, ā, ko E Rere Rā. Nā, kua rongo ake rā tātou i ngā kupu o te waiata nei, i a E Rere Rā. Ā, i whakaia mai tēnei waiata i te wā i a Te Wiki rāua ko Toʻu, ā, e ngā iwi o roto ana mai o Muaupoko. Nā, ko Muaupoko tētehi iwi i kaʻatāmia i ngā tau 1820, i te wā i eke ai ngā tupuna mai Kāuia o te anō Tainui, tērā takiwā ki roto i a Taranaki e kai o ki te Manawatū, ki te oro whenua, ā tae noa atu rā ki Pōneke i Te Wānui-a-Tara, mauiti atu ki ētehi o ngā wāhi o te, ā, o Te Waipounamu. Koinei ngā ekenga i, i, i mōhiotia, koinei ngā ekenga. Ana, pēnei te eke tautaua i te eke tātaramo i te wai a Te Raupara Āma. Nā, engari nō te uringa ki te wā o te muru me te raupatu whenua, ana, ka aro nui atu ngā iwi o Muaupoko ki ngā toutou, ki ngā kupu kōrero me ngā kupu whakaari a ngā poropiti o Pariaka a Te Uti-o-Rongomai rāua ko Toukākai. I haere ā-tinana hoki tēnei iwi a Muaupoko ki reira noho ai, ki roto o Pariaka, me ētehi atu o ngā iwi o te motu. Nō reira e kaingākaunui ana tēnei iwi a Muaupoko, ā, ki te rauaroa i wārikitia e ngā poropiti o taua wā i rauaroa ki te iwi nui tonu. Ā, oti nō rā ki oki nō mai ki ngā kupu o te waiata nei e rere rā te motu nei. Kei te kōrero nui te witi tuatahi o te kaa āere o ngā iwi me te tono atu e rere rā, e, ā, ki ngā iwi ki āere atu ki Pariaki, ki Aumarungia rātou i ngā mahi kino a tauiwi. Ā, nā, kei te whakauatia ko te marae nei a Toroānui, tētehi o ngā marae ana o te papa kāinga o Pariaka, kia are atu rā ki reira. Kei te witi, ā, mutunga o te witi, o te, te rārangi mutunga o te witi tuatahi, ki a whakarongo koe ki te reka mai o te kōrero ei, ei, ei. Nā, ka rongo ake, kia rongo ake rā koe ki te reka mai o ngā kōrero wairua o te kāhui poropiti. Kātahi ka ūnuku atu tātau ki te witi tuarua, ana ka rongo ake rā tātau, ā, i konā, ā, koia rā tērā, ko te wā anga, ā, ki, ā, te, te kōrero, ā, e pā ana ki te, te ngākaunui, ki ngā tohutohu me ngā kōrero manaaki a te poropiti nei a Tohu Kākai. Ana, koia rā tērā. Oti anō, ā, e, e waiata aro anō te iwi o Muaupoko ki te mana manaaki o ngā poropiti o tērā wā. Nē? Nana kei te waiata tonutia e Taranaki me ētehi atu o ngā iwi i te waiata nei ā, tonu. He wā anō ka waiatangia, ā, he wā anō ko te poi anō ā, i taki ā, i te waiata nei. Oti anō rā koia rā tērā. Kei ngā kupu tonu e tāiri ana ngā kōrero, me te ngākau nui, te ngākau ū, me te ngākau pono arā, ki ngā mahi a ngā poropiti. Noa nā runga i tērā tēnei i a tonu te mihi ake rā ki a koutou, ā, kua tere piri mai ki ēnei kōrero, ā, nā, nui anō ka noho mai ko te mauri tonu o tēnei waiata hei, ā, hei manaaki ake rā i a tātou. Nō reira, koia tēnei ko Pupuke te Wānanga, te reo irirangi Māori tēnei o Te Korimako o Taranaki, 94 tāwaru. te iarere. Nau mai oki mai e tātou mā ki tēnei te wāanga o te wānanga te reo pōiri a Tamawaine. Nau mai oki mai ki Pupuke te wānanga. Ko au tēnei ko Aroha Broughton Pue e mihi kau ana ki a koutou katoa. I te pō nei ka āta kōrero mātou mō tētehi oropaki. Ā, ko te oropaki nei ko tētehi taonga, tētehi kura, kuaki mai ā, ki runga i ō tātou marae, ki runga i ō tātou nei kaupapa. Anei pea ētehi kupu āki, ētehi kupu āwhina i a koe e whakarite ana mō tēnei o ngā oropaki. E te kura, e te kura, e te taonga waka mirimiri i wai angatia e te ao kō atu e ngā mātanga, e ngā tohunga, e te kāhui mō io whakatau mai rā, whakatau mai rā. Whakatau mai rā ki te papa whenua e takoto nei ki ngā iwi me ngā piringa karanga maha e tū mai nei e. He taonga koe nō te tawhito, he taonga koe nō te tupua whakatau mai rā ki te ngākau aroha, whakatau mai rā i te whatumanawa o te reo O ngā uri e tau nei e, whakatau mai rā, whakatau mai rā, whakatau mai rā e. Koia ētehi kupu hei āwina i a koe mō ēnei momo oropaki. Ā, ko te taonga e oki mai ki runga i ngā kaupapa ki runga i ō tātou marae, ā, ā, ananaka, ā, ananaka. E tātou mā, koia te wāanga ki te wānanga, te reo pōiri a Tamawaine. Tēnā koutou, tātou, taʻi, Pai marire. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ka tino ake tātou mā e te iwi nui tonu e tātou. Ā, ka tae anō rā tātou ka rongo ngā kōrero e pā ana ki te reo pōuri a te tamawaine. Ēnei kōrero e rongo ana, ko tētehi wānga nui hei awi atu māku i te waeine i a ia ka, ka mahi ēnei mahi a ō tātou kuia. Ko te reo te mauri. Ko te reo te mauri. Me pērā te kōrero i te mea nei e reo tōu mārama tonu atu ki te uta, ki te tai, ki te runga, ki te raro, te wao me te roto o te kaupapa. Nā, kua puta rā i tēnei o tātou i a Te Aroha ētehi ritenga, ētehi ritenga. mō te tuku i te me ngā whakamārama nei e pā ana ki te ki te ki te kawe i tērā o ngā kaupapa. Engari ki te nui te reo a te kai tuku i te pōwhiri, e tātou mā, oh, kei runga noa, kei kō noa atu koe e haere ana. Tērā te awina tuatahi. Ko te awina tuarua, ā, ko te wā anga oki ki te ako ka'a nui i ngā kōrero tupuna, i ngā waka taukītanga kōrero, i ngā waiata. Kei reira e tāiri ana, kei reira e iri ana ngā kōrero a ngā tūpuna i kōkuhu atu ki roto. Nē? I roto i tēnei wānanga a Pupuke te wānanga ka ua ake, ka puta ake ko ētehi kōrero whakamārama mō ngā tikanga e tika ai te kawe i te, i te taonga kura nei, i te reo pōuri. Otiia anō tāku, ka tautoko ake, ka tautoko ake, ka tautoko ake. Ko, koia tēnei ko te korimako o Taranaki. 98 te iarere e whakarongo mai ana, e areare mai ana, e mātakitaki mai ana koutou. Ko au tēnei, tonu tēnei ko tā koutou mōkai ko Rauru Paulson. E tū atu nei, e tū ake nei. Kua maranga anō te manu nei e tātou mā, oti anō ki te tuku atu i tāna tuku ki a koutou, ki a tātou. Nā runga i tērā, e wai ake nei, he kōrero i hopukina e Te Reo o Te Uru, arā ko Te Reo Irirangi o Te Koremako, Te Reo Irirangi o Wanganui me Te Reo Irirangi o Rangitāne. I tēnei tau 2023, ki te pā o Rātana i te uinga matu i te Anuere. Tikina atu, ā, ko tēnei o ngā kōrero e au, hei whakatangi anō. Nā, ko te kaupapa, ko te tumuaki o te hāhi, ā, ko te, aroha ake, ā, ko te tumuaki o te Kīngitanga, ā, e kōrero ana mō tērā tūranga, Ko te kaikōrero mai ki a au i taua wā ko Sonny Karena. Ko Sonny he uri nō te waka Tainui, koio ki te pū kōrero o Hone, tō tātou tumuaki o te Kīngitanga. Nō reira, kei te kōrero au ki a ia mō ngā āhuatanga o te tumuaki, i te tikanga mō o reira, me te kōrero atu ki a ia mōna anō, mō Sonny, i te mea ko ia te kaikōrero. Nō reira e te iwi e, ā, e wai ake nei, ana ka rongo ake rā tātou i tēnā kōrero. Mauri tū, mauri tū, mauri ora. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ka tika kia rere atu rā ki roto i a Tainui waka, ki a Waikato tonu te awa, ana ki tō tātau Kīngi kei rāwāhi, kei Hawaii i tēnei wā e mihi ake ana ki a ia ki te Kāhui Ariki, me te whare tonu o te Tumuaki ki a Hone, e mihi ake ana, otirā anō ki tōna puna kōrero, ki tōna kaikōrero e Sonny, tēnā rawa atu koe, te whakaae mai kia kōrero tāua i mua o ngā whakamoemiti o tēnei rā. Nō reira, tēnā koe. Ā, i runga i tērā, e ai ana au te kōrero mō tō tūranga, ā, ā, hei reo mō te tumuaki a Hone. Ā, tēnā, nōnahea te, koe i tīmata ai, ai tēnei tūranga? Tīmata rawa mai taku hīkoitanga i te taha te tumuaki o te Kīngitanga ki a Wiripoe Tamehana Toharoa. E whia ngā tau ki muri, taku mōhio, 35 tau taku tīmataranga mai ki te haere tahi atu i te taha o aku kaumātua. Tērā wā ko Wiripoi, te tumuaki o te Kīngitanga, hāereere ana hoki i runga i tēnei pā o Ngāriki, ia te tau, ia te tau, ia te tau. 35 ki muri. Nō reira, ko koe te kaikōrero mō Wiripoi, e 35 tau ki muri. Tēnei tūranga kai a koe, he mea hoatu ki a koe, he mea, e aha te tikanga i, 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 i whiwhi i a koe tēnei, i riro i a koe tēnei tūranga? Āe. E, kāore, kīhai rawa tēnei tūranga i hōmai ki a au. Mm. Haere au i runga i te marae, kātahi ka rongo te karanga mai taku, taku kaumātua kia hara, haere ake ki tana taha. Mm. Kī mai taku kaumātua ki a au, Me haere tōtika ki te taha o te tumuaki o te Kīngitanga, hei akiaki nei i tōna hīkoitanga. Koinā taku tīmataranga mai. Ehake ko au te kaikōrero mōna i tērā wā, engari he kaikawe i ana pēke, he kaitaraiwa mōna. I runga i tērā, mate atu tana kaikōrero, kātahi, e boy, ka kī mai taku kaumātua ki au, e boy, Me tū koe hei reo mōku ki runga ki tēnei kaupapa. Taku whakautu ki a ia, e whakaae ana ahau, engari he tamariki noa iho au. Kī mai te kaumātua ki a au, E boy, ko te mea kē, whārikitia nei ngō kōrero ko kaumātua kē koe. Nā, koinā anō hoki taku haeretanga atu ki te taha o te tumuaki i hei, hei reo mōna. Koia. Hei reo mōna. Ko wai te kaikōrero o te tumuaki i mua atu i a koe? Ko ētehi ko, ko, ko te tumuaki, ko te kaikōrero mō te tumuaki i a Tawhe mā. I a, i a Te Waharoa mā. Nā Te Waharoa i tapa nei te Paipera Tapu ki runga ki te mahunga o Te Atairangikaahu. Nō muri mai Te Waharoa ko tana, tana teina ko Tahiwaru. Koinā ngā whakatupuranga o ngā mātua. Mate atu a Tahiwaru kātahi ka tū mai tana tamaiti iramutu, ko Ranginui. Mate atu a Ranginui kātahi ka tū mai taku pāpā ki a Wiripoi, ko te teina a Ranginui. Nā, taku haeretanga atu ki tōna taha, kia kite nei au ki ngā kaumātua o mua. Ā, ko ngā kaumātua, tētehi kaumātua i te wā i a Tawhe mā, nō te tai, nō te tai tokerau. Engari, e mārena mai tēnā kaumātua ki tētehi o mātou kuia o Ngāti Haua. Noho ai. Kī atu rā e Tawhe ki a ia, haramai, hei reo mōku. Haere tahi atu, Tēnā kaumātua nō te Tai Tokerau, ki tōna taha, hei reo mō te tumuaki o te Kīngitanga, hei reo mō Ngāti Haua. I kī mai a Ngāti Hauā, kāre anō a Ngāti Hauā e whakanui i a ia anō. Waiho mā tētehi atu hei reo mō tātou. Nā, koinā te tikanga, te kaikōrero mō te tumuaki, kia whakanui atu te taha o te tumuakitanga. Nā, koinā taku mō, taku, te ia, taku kōrero, ia te rā, ia te rā, ia te rā. Kia āwhina atu, kia tautoko atu i te tumuaki ki te taha o te Kīngi. Ehake ko te tumuaki anake. Kia ora. Ia, me hoki anō ki te tumuaki ki a Anaru i te wā ka haere koe ki tōna taha hei reo mōna, he aha ngā momo hui? Maha atu anō hoki ngā hui, ā, mēnā ka, ka karanga mai ki te tari o te Kīngitanga, ka haere ngātahi e te tumuaki ki te taha o te Kīngi, ki taua hui rā. Ehakoa te hui, ehakoa kei whea. Kia ora, kia ora. Ahakoa te hui, ahakoa, nō reira ko Rātana tērā, ko Waitangi tērā, huri noa, huri noa. Nō reira, nā runga i tērā, kua hinga atu te tumuaki a Anaru, ko koe anō te kaikōrero mō, mō, mō Hone, ā, kei te pēhea te ora o Hone? He pai? E pai ana, e pai ana. He whakaakoranga anō hoki mōna, tana hīkoitanga mai ki runga o, o, o Rātana. Ā, koinā anō hoki kia kite nei au ki a Hone i te taha o ngā rangatira o te pā nei, ki ngā rangatira o te motu, ā, pēnā anō hoki ki a Tūwharetoa, ā, wērā o ngā, o ngā hapū, kia noho tahi atu, kia noho pai ana tana nohonga te taha o rātou. Nō reira, ko ngā tumuaki ērā e toru, kua tū koe hei kaikōrero mō, mō te Kīngitanga, pēhea ngā tumuaki o te Hāhi Rātana? Kei te maumahara koe ki ētehi o ngā tumuaki nei? Āe, tīmata rawa mai taku hīkoitanga i te wā o te, te reo hura. E kite nei au tēnā kuia, haere mai i runga o Tūrangawaewae, e kite nei au i tō rātou tō rātou wānanga, e wānangahia, e kite nei au te wāhi tuatahi haere, haere mai a Tainui ki runga o Rātana. Nā te whakaaetanga a waenganui a Te Atairangikaahu me Te Reo Hura, kia haere ake, tūhonohono mai i ngā pūtake o te ao Māori. Nā, koinā anō taku kitenga, haere mai au i runga i te wāhi tuatahi haere mai a Tainui ki runga o Rātana. Umm. Nō reira i mōhio hoki koe ki Te Ātairangikaahu? Āe, āe, e ngākau nui au mō tēnā, tēnā tō tātou ariki nui. Haere au ki tōna taha ki, ki, ki te moutere o Tonga, te tau 2000, mā 2003 te tau, haere ake mātou ki runga o Tonga ki te mārena o te mokopuna o te Kīngi o Tonga. Noho ai au, ko ahau te, te kaumātua mōna i tērā wā. Kia ora, kia ora. E toru ngā wiki tā mātou noho ki reira. Pai. Mea anō re, ehara i te mea ka haere ki Aotearoa anake, ka haere ki rāwāhi hoki. Ā, tēnei tūranga, um, koe, koinei tō ao, ka haere koe me, me, me te tumuaki me te kīngi, koinei tō ao. E kī. Nō reira, āna, e tino ū ana. Ā, e pātai tāku mō te tumuaki, ā, ka kōrero a ia i ngā hui? E kāo. E kāo. Mai rānō, ā, tēnā pea mai te tau 1933, ā, 39. 39. Koinā te, te kātinga mai. Te kātinga mai te kōrero ā-waha o te tumuaki o te Kīngitanga. Mai reira tatū mai ki tēnei rā ko Wahanū. Ah, e aha ai? He maha hoki ngā kōrero mō tērā. Ah, kai. He maha hoki ngā kōrero mō tērā. Engari e whakaiti, e noho hūmārie. Well, koinā tāna. Yeah. He take, he take mō tēnā tūāhuatanga. Mm, mm. Ko taua take rā, ka rīpai. Ah. Engari, engari, koinā te tikanga mai reira tatū mai ki tēnei rā. Mm. Ā, ko ia te tuarā o te kī. Ā, ka noho ngū. Āe. Mārama, tēnā koe te, te whakaute. Me te mea nei kei konā koe. Āe, āe, koinā, koinā. Kua hau tana reo, kua hau tana reo. Ka pai. Engari a Tupu Taingākawa mā i kōrero. Āe, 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 koinā ki, ki, ki Tupu Taingākawa. Mate atu a Tupu Taingākawa, kātahi ka tū mai tana tamaiti a Tarapipipi. He reo anō hoki tā Tarapipipi. Ko ia te reo mō te Kīngi, tērā wā, pēnā anō hoki ki a Tupu. Kia ora, kia ora. Nā, ko Tarāpipipi i reira i te tau 1939 te tau. He take anō hoki tā rātou i tērā wā. Ka pai. Ā muri mai o Tupu Taingākawa, ko Wahangū, ko Wahangū te tumuaki. Oh, ka pērā hoki te tumuaki o te Hāhi Rātana, nē, ka noho ngū. Āe, āe. Ka pai. Engari ko te Kīngi ka kōrero ētehi wā. Ētehi wā. Mēnā e hiahia ana, waiho māna hei, hei kōrero. Koia hoki te Kīngi. Āe, koia hoki te Kīngi. Ka pai tēnei kōrero e Sonny, ka pai i te mea e kaha tonu ana te motu te kite i a koe e haereere ana, ā, ā, me, me te tumuaki, me te Kīngi. Ā, āhea te Kīngi hoki mai i rāwāhi? Ko, ā te wiki nei pea. Ā, okay. Ā te wiki nei, ā, tēnei Sunday pea. Kia ora. Ā, ka tahi ka oti te, te uhunga o, o te puhi ariki a Abigail Kekauriki mm. ki Hawaii. Ia, ka tahi ka hoki mai. Oh, ka pai. E hoa ke te moe au, ke te tata tonu mai te wā ki tēnei ā, whakamoemiti ana ka haere atu rā ki roto i te temepara tapu. Ngā manaakitanga ki runga i a koe, pai mārire. Tēnā koe, pai mārire. Orooro mai tō ia, kia rere, tū marangaranga, ruku ia mai ō uri ki te mouri ora o tō wānanga, mouri ora e kui mā e koro mā e. Pūpuke te wānanga. Kei taku rangatira, kei taku muanga, e Sonny, tēnā rawa atu koe. I au ka mihi ake ki a koe kei te tū tonu ngā mihi ki tō tātou Kīngi, kia tū eitia pōtatau te werowero te tuawhitu, tae noa atu rā ki tō tātou Tumuaki ki a Hone. Tēnā mai koutou. Hoi anō rā e rongo ake ana i ēnei kōrero i te wairua, ā, kei te mārama te wānga ki te tumuaki, kei te tino mārō mārama ērā kōrero. E kī anō te wānga ki a Sonny, ki te kaikōrero, nei kite ake, kāre tētehi ui nui i whakaritea, kia ui te iwi, kāre tē ngā tohunga, ngā kaumātua, ngā kuia tai mārama i uiui ngātahi, otirā anō ka mea atu a ia, a te kaumātua ki a ia, ki a, ki a Sonny, hey boy, ara mai. Nā, tērā wairua, nē. Tērā wairua, ā, he wairua Māori taketake ake nei, nē. Hau mai boy, noho mai ki taku taha, i te pae. Ono, ka noho tahi rāua i te pae, ana ka noho tahi rāua i te pae, ā, Kātahi ka mea atu te kaumatua, Hey boy, kei a koe, e tū ki te tū, e tū ki te kōrero. Ana ka tīmata mai i reira. Tērā momo kātū wānanga nei. Koinei ētehi, ana ehara i te mea e kōrero ōu rawa atu tēnei, engari kei te titiro ake au, kei te nanao haere au i, i, i te tino tikanga, i ngā tino ritenga. Ā, ko te wairua tērā. Nē, he wairua anō tērā, ana, e tōtō ana i te tangata ki te tangata, i te tangata ki te kaupapa. Nē? Nō reira, ehara i te mea, he wā anō me ui, he ma, wā anō me whakarite ui, kia āta kōrerotia ngā, ngā kōrero e hāngai ana kia tika, kia pai ai te tū, pakari tū ai te kaupapa. E tino te wāhanga ki ēnei momo whakaritenga, he wairua anō kei te haere. He wairua anō kei te āne. Nā, koirā hoki te wairua o te wānanga ki taku mōhio. Nē, ana he wairua anō te wānanga, ehara i te mea kia karanga ui, ehara i te mea kia ara mai a nunui mā, a roroa mā, ana ki te, ki te wakariterite kaupapa, kāo. Engari e ruku atu ana e, ā, ki te, tētehi wairua anō. Ko te wairua tonu o te kaupapa kei te ruku atu ki taua tangata, ki aua tāngata, ki te kaumātua rā, me tana tamaiti, ki tana boy. Nē, nā reira, koirā tētehi āhuatanga kāre e tino kōrero wānuitia ana. Ko tērā mauri. Mai o tērā wā, te wā i karangatia ai a Sonny Karena e tōna kaumātua, ko ia te tangata. Pau! Pouri tau ana. Ana kei konā tonu ai ia i tēnei wā, e tau manaaki ana i, i, i te, i te tumuaki o te, o te Kīngitanga. Ā, koinei hoki tana tumu, tumu, tumuaki tuatoru. I tīmata hoki ai ia i te, i te tumuaki matua nei i a Wiripoi. Kātahi a ia ka uri ake ki a, a, i reo kōrero, a, i manaaki ake i te tumuaki Anaru, Ināianei ko te tama a Anaru a Huia tērā ko Hone. Nō reira, ā, tērā, tērā āhuatanga, nē? Nā i te āerere noi o a, a Sonny Karena, ana ka tahi ka uri ake, ana te kaumātua ka kī, oh, nau mai, ara mai, nā, ara mai boy, e noho. Ka tahi, ai boy, ā, ko tangi tawa, me tū koe. Ā, tiro atu, he, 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 nā, ka tū atu i te moko te kaumātua hoki kei te kōrero. Nō reira, ērā ka tū āhuatanga, e wānangatanga mā tātou, e ai i pērā ai. Ko te ao wairua tērā, e kuʻu atu ana ki roto i a rāua, e manaaki ana i a rāua, e toʻutoʻu ana i a rāua, te āhua nei, te āhua nei. Nō reira, anei tētehi atu mata o te wānanga, anei tētehi atu mata ora o te mānanga e tū ana. Ehara i te mea me karanga ui ngā wā katoa, engari ka toʻua. E wai, kaua e te tangata, e ara ana te tangata tēnei. Ka. Koinei tēnei, ahakoa kei reira te kaumātua, kei reira tōna wāhanga, engari e ara ana te tangata, engari i haere kē mai, arā, i te puna o te tupua, te puna o te tupua. Nō reira, koinei ētehi kōrero, tēnā koe e taku rangatira e Sonny. Otiia anō e wai ake nei ko tētehi kōrero, ā, nāwai, ā, ko te kōrero, ā, nā, ā, Tākuta Ruakere Hond rāua ko Te Poihi Campbell e kōrero ana mō te waiata nei, Whakawaiwai ana. Te Korewaka o Taranaki tēnei, 94 tāwaru te iarere, Tēnā koutou, ko tātou tēnei. Tēnā nō tātou, kei konei ko te kura taiaoao e kōrerotia atu ana ko ngā, ko ngā waiata, ngā karakia i tēnei wā na ka uri mm. atu ki tētahi anō o ngā waiata, tahi anō ka mutu te kōrero mō Aere Mai e Ngā Iwi, He waiata popoto, pēnei tonu i tēnei waiata whakawaiwai ana, te waiata e tiro ia ana ināianei, waiata tangi. Ki ētahi iwi ana ka kī atu e mōteatea ēnei momo waiata, ngā mea mō te tangi, engari ki taku mōhio kāre a Taranaki e kaha i te kōrero, e kaha ana ki te whakamahi i te kupu mōteatea, nō iwi kē pea tērā kōrero. Engari Mō te, mō te waiata. Ki ētehi anō o ngā iwi o Te Tai Rāwhiti e mōteatea tō rātou kupu mō te waiata tawhito, koirā, koirā noa. Engari he nui anō ngā iwi, ā, ko te mōteatea he kupu mō te waiata tangi, he waiata ki te mate. Apakura. Ā, āe, ērā, well, he, he apakura anō te apakura, engari mōteatea mō ngā waiata roa ki te mate, ngā mea pōuri ērā mea, koirā ki ētehi iwi, engari Ki taku mōio kāre a Taranaki e whakamahi ana i tērā kupu te mōteatea engari ka whakamahi atu te kupu waiata tangi, Ana. waiata tawhito, koira ngā kupu i te wā i ngā tūpuna kāre rātou i whakaaro waiata tawhito, koira ngā waiata o nāianei, nē. Koira o, o rātou waiata nō reira nō nāianei tēnei kōrero waiata tawhito nō te ao tawhito hoki. Engari ko tēnei waiata um, o ka waiwai ana. E mōhio ana nā, um, nā te kuia nei a Mere Pēria, Mere Pēria o roto o Te Ati Awa, engari kare kore e ara i te mea ko Te Ati Awa anake, e nui atu anō ōna pāranga atu ki ngā iwi i roto i a Taranaki, ana, i ētahi ka kī atu e pāranga anō ōna ki roto i a, i ngā, ngā apū o te takiwā o Opunake, he nui anō ngā apū i reira, um, he nui anō ngā pānga ki Taranaki iwi, mm. uh, ki Ngāruaine, kei tērā takiwā. Um, nō reira, ko te nuinga o ngā, o, o ngā wā ka, ka mea atu nō Te Ati Awa Mere, Mere Pēria. I a ia e um, whakaī ana i te waiata nei, uh, ka noho māuiui ia, nā kua kuiatia, uh, i noho, a, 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 noho atu ia ki roto o Pōneke, uh, mm, ki te mm. takiwā o Ngauranga, Koutou e mōhio ana ki Pōneke, ā, te, kei reira te uara i matua nei ki roto i Pōneke i tēnei wā, i mua i te taenga atu ki te moana, ki te tāone nui nei o, o Pōneke, ka aere i roto i tētehi awaawa, ana ko tērā awaawa ko um, Ngauranga. Nō reira, koinei ka, ka māuiui a, a Mere Pēria, ka kuiatia, ana kua, kua ngoikore anō te tinana e kore kaa te, te aereere, Nō reira, kia rongo atu i te matenga o tana, tana whanaunga i roto i a, um, i Taranaki, ka tae ka pā mai te pōuri e kore ia e kaa oki atu ki te, ki Taranaki, ki te, mm. ki taua mate, ki taua tangi. Nō reira, ka whakaia ake tēnei waiata, ana, ka tukuna te waiata nei ki a, ki tētahi o te rōpū, o te ope e aere ana mai, mm. mai Pōneke ki Taranaki, ana, Ka akona e rātou, i a rātou e aere ana i runga i te uara i ka tae ki Taranaki ka waiatangia te waiata nei ki te mate. Mm, mm, mm. Moe ana te tau i, i, i wakahia ake i tēnei. E aua, kua... I tērā rautau. I te wā i, i te, um, ngā tau mutunga o te wa, uh, 1800, uh, 1800 i te mutunga o tērā rautau. Mm. Um, kua rongo i ētahi e mea ana hei te wāanga tuarua, ka kī atu ko Rangiwaiora ērangi ko Rangitāke tērā. Nō reira, nei ko te pērā, ka rau te tino mōhio te tau i mate a Rangitāke, tērā pea uh, 1883 tērā, tērā takiwā. takiwā. E aua. Um, he nui ngā kōrero um, e pā ana ki te waiata nei, uh, kua rangone au, uh, ko mm. ētahi e tautoko ana i ēnei, ua, tēnei, tēnei whakamārama, ētahi kei, kei tētahi whakamārama kē, nō reira, he uaua te kī, ā, koinei anake mm. te kōrero. Nō reira, pai tonu kia waiatangia e tāua, ana, ka, kia rangona e te iwi nei um, te waiata i a tāua e, i mua i a tā tāua whakamārama atu i ngā kupu i roto. Mm, nā wai, nā wai koe i, i whakaako? Well, i te, i te mea tuatahi, ana, i tētahi hui i te taha o uh, Maara mā, i te whakahaere tētahi um, hui kōrero mō te wai kōrero i te tau 88 pea, mm, mm -hmm. 87. Ana, i tērā wā, i te kōrerotia te waiata nei, nā te mea i runga i tētahi um, ripene i waiatangia, e, um, te, e, waiatangia te waiata nei e Ngāti. Uh, I te wā i ara mai a McLean, ki, ki Taranaki, te kapo i ngā waiata tawhito, Ana. ko Ngāti pea te mea i waiata, i waiata atu i te waiata nei. Ana, ko, koira te take i ētehi wā, ka kī atu ētehi tangata, ā, nā Ngāti tēnei waiata ah. i whakaī mai. Engari ki taku mōhio kao, um, E mua tonu. um, ko ia te mea i waiata atu ki McLean. Mm. Te nuinga ka ua mea atu nā Mere Pēria, Engari, ko te mea tino pai ki a au nei, ko te kitenga atu i a Te Auripo Tāmati, arā, ko te, um, te, te oaia tērā, te oaine tērā o uh, Ted Tāmati, arā, ko te oa waine o um, Percy Tāmati. Mm, mm -hmm. Waiatangia atu i te waiata nei e ia um, ki a Eruerania, i te, i te mahi a mm, Eruerania mm. i te tana pikitia mm. Te Ati Awa nō runga i te rangi, ana, ko ngā kuia i roto i a Te Ati Awa i tērā wā, ana, ana i runga i taua, oh, kuia me ētehi taueke, ka waiata mai a Te Auripo i te waiata nei, me te atāua anō. Ka rongo i te tino wairua o te waiata nei, ehara i te mea he atāua pēnei, he atāua, he reka ki te taringa, engari he atāua, Nā te hohonu, he te hohonu, te, te rētō. Ka tino rongo i te tangi o tōna mm. ngākau i a ia e waiata ana. Ka pā mai tērā āhuatanga ki tō ngākau. Mm. Nō reira, mm. koira, e, na, ka rongo atu au i te waiata nei e waiatangia ana e, e te, te auripo, ka, ka ki, oh, ai, ko ia te, te i waiata tino ātaahua. Mm. Me te mea oki, i te, um, i te wā i, i akona e mātou, kua roa kāri waiatangia, ko te wā i a Te Auripo mā i a, rā, i a rātou e, e a rangatahi ana pea, tērā te wā e waiatangia ana. Engari mō te, te wā roa e noho au aere ki ngā ui kāri i rongo i te waiata nei. Ana, ka, mm. ka tahi ka akona, ka timata te waiata, ana, he nui ngā, ngā, ngā paakeka ki, oh, kāre nō kia rongo i tērā waiata mō, mō te wā roa, nē, e ia kē nei ngā tau kāre au i rongo i te waiata nei, nō reira, he tohu nui tēnei, um, Kia whakaara anō uh, kia whakaara atu anō ana, koira, wai. Uh, ināianei, nā, nā runga pea i te poto o te waiata, nā te ataua o ngā kupu, kua Koina te, āhua te, rongonui te roanga, ināianei. ko te Āe, ki, katoa. ki taku mōhio koinei te roanga, engari. Kua rongo i ētehi e mea ana, oh, he whiti anō, engari kāore anō au kia kite i ngā whiti. Ā, i kitea tērā whiti. Ā, i rangona ngā rauru e waiatangia mai tēnei waiata, nā, me, he rangi anō tō rātou, tō ngā rauru. E rerekē ana te, te, te rangi i, i rangona ki, ki tēnei takiwā o te, te maunga. Engari pai, pai tonu kia, kia rangahaua ērā o ngā kōrero. Ki taku mōhio ana ki a rātou, i, i te wā i a rātou, ka pēnei tonu ki a rātou, he te, ko tētahi pao, ehara i te mea e waiata tangi pēnei, e waiata tangi tūturu nei, engari e, e momo pao, ko ia whiti e, he, he, he wāanga anō i roto i te pao. Um, nō reira, nei ka pērā te whakaaro e pao, kāre e tino raru o te whakarerekē i te rangi, Ā, nō reira ka rerekē te rangi a Ngā Rauru, ka rerekē pea te, te rangi Te Āti Awa, he, he rangi anō tō o tētehi atu wā i tō tētehi atu wā i. Nō reira pai tonu kia kī atu, kia, kia aua e āwangawanga ki aua rerekētanga o te rangi, ko ngā kupu te mea nui, Āna, āna. me te mea oki, nei ka kī atu, ana, e pao tēnei, e pai tonu kia, kia titiro atu ki ngā rerekētanga o ngā kupu i roto, mm -hmm. i te mea koira tētahi āhuatanga o te pao oki, he pai tonu kia paku rerekē ētahi o ngā wāanga i roto. Pai tonu. Koia tēnei. Waiho mā tēnā, mā tēnā o ngā, ngā iwi rōpū rānei i hāpai i te wairua o tēnei uh, waiata tangi. Mm. Nō reira, pai tonu kia waiatangia e tāua, na kia mm. rangona e te, te iwi, koinei tētahi o ngā rangi, ehara i te mea ka kī atu koinei te mutunga o ngā rangi, engari uh, koinei tētahi ai tauira um, kia, kia, kia rongo i, ngā, i te rangi, kāre kore ka oki ngā whakaaro ki tētahi wā kua rangona i runga i ngā marae i roto i ngā ui. Whakawaiwai ana te tū a Taranaki, O ka ūkarere i uatau ai koe rā, Ū ia iho koe ki te parawai mā, O ka ūtaniko ka tino pai rawa koe, Me tīpare koe ki te raukawakawa, e tōu aroa nui ki te iwi ka ngaro. Waiora e Rangi, kia tāria ake, ka tae mai he karere e kore oki mai. Na, ka, kia, kia rongo i te, i tērā waiata, kāre kore mm. ka rongo i ētehi kupu rerekē kei te pai noi o tērā. Um, o te mea nui nei kia, ka noho tērā ei tauira i te, ngā tangata e waiata ana, ki te nuinga ana i roto Te Āti Awa e pērā ana te, ana. te ia o te waiata. Nō reira, pai tonu kia, kia tere titiro atu ki ngā kupu i roto, ana, ana. ka tae ka, ka whakawhitiwhiti kōrero i ētehi o ngā whakaaro i roto. Whakawaiwai ana i te tū o, a Taranaki, Tēnei kōrero te whakawaiwai ana i te wā i, i akona e, e mātou, uh, i, i Ōwae, i pātai a, a Maara i tōna waeine, i a, a Ina Okeroa, tana waeine, uh, e aha te tikanga o te kupu whakawaiwai? Ko tana whakautu, tere tonu tana whakautu me tana, tana uh, mārama ki te tikanga o tēnei kupu te whakawaiwai, ana, ko te whakawaiwai o te, o te tangata kua tata mate, ka tata ki te mate, ka piki tana ora, i mm. mua i tana mate, ana, e, e te iwa whā haora, rima haora i mua i te matenga, ka ua piki, ka, ka wai ka anō te tangata. Ana, ko tērā toʻu o te waka waiwai ka mōio ngā, ngā tangata, ā, koinei te waka waiwai a te mate tēnei, a te waka waiwai o te tangata i mua i tana, tana um, matenga. Nō reira, ko tēnei, e, e rua ngā tikanga o te kupu waka waiwai, Koira tētehi, e toʻu o te... Ko te, ko te mataara tērā o te tangata, ko te tangata e whai ihi, ihi mo te wā poto nei. Kao, kao, a, i ētehi wā mō te rua hāora pea, ah. ka ua, pērā anō tōku waeine i mua i tana matenga, nā, ka, mm. i mua i tana matenga, nā, ka ua, um, i te mea i tino raru te tinana, ana kātahi ka, ka oho, ka, ka, o, ka kōrero ki ngā tangata, pēnei tonu, mm. kāri tino māuiui, ka pērā mō te āhua ah, hāwhe hāora. I kitea tērā āhuatanga. Tahi āora pea. Ana. Ana ka whakaaro, oh, oh tī. Kei yeah. pōhēhē te tangata, oh, kua piki te ora. Ai, ai. Ana, koira te whakawaiwai. Mm. Ana, ka tahi muri mai, toru āora, wā āora. Kohi mō. Ka, ka mm. inga. Koira te, te ah. ia o tēnei kupu, te whakawaiwai. Na, ki taku mōhio, nei ka pērā tō titiro ki te kupu, e kōrero rā mō te, te āhua o te tangata, e, e waiata tangi tēnei, mm, kōrero ana mō te mate. Kai te kitia. Um, nō reira, nei ka mate tētahi tangata tino rongonui i roto i a, i a Taranaki, ko te ia o tēnei kōrero, kia titiro ki a Taranaki e tino ātaahua ana, nē? Mm, mm, mm. Uh, te hukarere i runga i a ia. E piata mai rā. Piata mai ana, kua, kua, kua mahea atu te rangi, kua teitei ērā, ka tino ātaahua. He pēnei tonu ko Taranaki tērā e whakaari ātaahua tōna ka'a, tōna ora, Ana. i mua i te pōuritanga ka tau ki runga i a ia. Mm. I mua i te mate ka tau ki runga i a, i a Taranaki i a ia e āwangawanga ana um, mō tētahi o ōna mate, o ōna tupuna kua, kua ngaro me te, te āwangawanga mā wai e whakakī taua tūranga o taua tangata kua mate. E pēnei ana te io o te kōrero ki taku mōhio. Uh, kari pērā te kōrero a ngā ina, engari i a mātou e wānanga ana, maara mā, uh, te rū, uh, ētahi o ngā, o ngā tangata i reira i taua, taua ui, Ana, koirā ētahi o, o ngā whakaaro i puta i roto i taua, i taua ui. Nō reira, ko te, te waka waiwai ana, um, koira tētahi, ko tētahi atu, ko te waka, waka waiwai ana mō te atāu o te, o te, o te tangata, o te, o tētahi mea. Ka kite i tētahi ware, he atāua te ware, Ana, ki taku mōhio, kāre au i te tino mōhio ki tēnei, engari i te ia o ngā kōrero nei, he pēnei tonu ka tangi koe i te tiro anga atu i te, i te ware, i te ātaahua o te ware, i te, te pai o te, o te anga ka tīmata koe ki te tangi. Pēnei ana te āhua o te waka waiwai. Pēnei tonu i ētahi wā ka kite atu i tētahi tangata kua roa e noonoi ana, ka tae, ka whakapaipai i a ia, ka um, whakaātaahua, ka kite, oh, wow, tino mīharo atu i tō pai i tēnei rangi, ērā momo kōrero, whakawaiwai ana tō tū, e, e koro, e kui, pērā, pēnei ana te kōrero. Nō reira, kōrero ana, e kōrero tēnei mō te āhua o Taranaki tōna tūnga ake, e te hukarere i runga i a ia, Ana, ana. ana ki ētahi anō e kōrero ana mō te tangata kua mate. e takoto ana i roto i te kāwina, i te, i tana waka, me ana kākahu tino papai, tana, me ngā korowai i runga i a ia, ngā pounamu i runga i a ia, ērā mea katoa, wow. kua ātaahua anō tōna takoto i roto i tana, te, te kiri rākau. Nō reira, kei reira ērā, ki, ki taku mōhio, ehara i te mea kei te kī, kei te, kei te ē tētehi, kei te tika tētehi, engari e tika tō te katoa. Te katoa. Kei runga anō i te, i te koi o te, o te whakaaro o te tangata kia kite atu he aha ētehi wānuitanga o ngā kupu i roto nei. Nō reira, um, Nei ka kite atu koutou, koutou e whakarongo mai ana, i ētehi tiroanga anō, kia kaha anō te, te, te whakawhitiwhiti kōrero i ēnei, i runga i ēnei kupu, whakawaiwai ana te tū a Tarana, a Taranaki. Ā, he kōrero tērā mō te, mō te ātaahua. Ki taku mōhio i te tuatahi, e kōrero ana mō Taranaki maunga e tū ātaahua nei, me te ukarere, me te, ā, te mahea o te rangi, koirā te ātaahua o tōna tū. Nō reira, ana kua kōrero atu, he nui ngā kōrero e pā ana ki te wā anga tuatahi, ā, whakawaiwai ana te tū a Taranaki. Ko tēnei kōrero ko te tīmatanga he, he, e hāngai ana ngā kōrero katoa ki Taranaki maunga. Ā, koinā te ia o ēnei kōrero i te wā anga tuatahi. Nō reira, kia uri atu ki te kōrero tuarua o kaʻu ka rere, ana ka ua hono nei te kaʻu me te ukarere, Kia kī atu, Ō, ka ū, ka rere, ana, ka pēnei tonu ngā tangata kotahi te ū, engari nā te kore h i reira, te, a, a, ana, ka ua, ō, ka ū, ka rere, ka, e kōrero ana mō te ka ū o te ukarere i runga i a Taranaki. Mm. Nō reira i tēnei wā, kei te kōrero atu ki Taranaki maunga, ō ka ū, tēnā koe, Taranaki, ō, ka ū, ka rere. E pai tonu koutou e whakarongo mai ana kia kia, kia rongo i ēnei kōrero e pai mō te whaikōrero, ā, e pai mō te karanga, kia whakamahia ētahi o ēnei rārangi kōrero, ā, kia kī atu te kaʻu uka rere, ā, i, i te wā e kōrero ana kia, kia, kia Taranaki, o mō, kōrero ana mō Taranaki. Ka, ka tahi ka kī atu, Ō kaʻu ka rere i ua tau ai koe rā. Ko te ō kaʻu, ko te kākaʻu, ko, ko te kākaʻu tērā. O te ukarere, āe. O te ukarere. E, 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 e waka kākaʻu i te maunga. Āe. Nō reira, kupu whakarite tērā. Ko te, te ukarere e, e rite tonu ki tētahi kākaʻu, tētahi mm. um, mai, he, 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 he mai, mai um, piri ki a ia. I uatau ai koe rā. Ko te uatau, he, he nui anō ngā kōrero e pā ana ki taua kupu, engari ko te nuinga he, he, he rite, āua rite ki te kupu ātāua. He ātāua tētehi mea, engari ko te uatau, ki taku mōhio ko te rerekētanga, ko te uatau i runga i te pai o te anga, te anga o te tangata, te anga o tōna tinana, te anga o tētehi um, taonga, te anga o tētehi ware, tae atu ki te anga o, um, o Taranaki maunga, ka mm. titiro atu ki te, te, a, tōna anga, e, mm. e rite tahi nei ngā taa, nō reira koira te take ka ki atu i ua tau ai koe, i runga anō i te, i te ka'u hukarere, ka tau ki runga i a koe, ana, Ka tāua koe i runga i tō anga pai. Ā, koina te whakamārama mō te kupu huatau. Mm, well, kua rongu i ētehi atu e whakamārama ana ko te uatau te kupu mō te tāne, a tāua mō te wahine, engari, ki taku mōhio kāre te tino tika tērā, kei te kōrero kē ko te, te Mō te pai o tōna anga, mā, mō te tōna tinana, tōna, um, tana kanohi, tana, tana tinana, te puku, te wae, ngā waewae, ngā ringaringa, koirā te, te uatau. Engari ka, ka kōrero uatau anō hoki i te wā ka whakamau te, te ūtu pea, ana, ka, ka whakamaua te ūtu, ana, ka tahi ka tino tika tō tū, ka, ka pai tō anga. E wā anō ka, ka mau ngā tarau poto o ngā Ingareti, engari anō ka uri ki te mau ūtu, ana, ki taku mōhio, he kupu whakarite anō tēnei ki te, ki te tangata kua mate, kei roto i tana kiri rākau. Mm, mm. Um, ka tāhua i runga, ka uatau a ia i runga anō i te, i tana takoto pai i te kāwena, ā, i ngā kākahu pai kua mau nei i a ia, kua pai, whakapaipaingia an, ana makawe ērā mea, koirā. Ka tahi ka uri ki te kōrero ū i a i o koe ki te parawai mā, ū i a i o koe, mā, mā, mā tērā nē. Kia ētehi atu kupu hei. Um, whakatauria atu, whakatauria atu te korowai ki runga i a koe. Mm, mm, mm. Whakamaua iho, ne? Whakamaua iho te korowai ki runga i a koe. Nō reira, ka ū ia koe ki te parawai mā, kei te kōrero rā mō tētehi momo korowai. E pai, e oki ngā māra ki ngā kōrero a, a Marge, a Matarena Rau, he nui ana kōrero e pā ana ki te parawai. I tērā wā, Well, ināianei kāre te tino kitea te parawai nā te tino nui o te mahi kia pai te anga i te, i te parawai. Ko te parawai tētehi momo korowai e rongonui ana a Taranaki mō tēnei momo korowai, he muka te katoa. Mai runga ki raro he muka, me te mea oki ko te muka e tino mātotoru, ehara i te mea e angiangi noa, ā, me te mea oki ko te muka he tino ngāwari, tino ngāwari rawa atu. Ko te nuinga o ngā muka ka kite ināianei kāre i tino kaha te, te waruwaru, te, te kurukuru, um, nō reira āua mārō ana, pēnei te taura, engari ko te parawai, nā te ka'a anō o te kurukuru, mm, mm. Uh, nā te ka'a o te uh, horoi, o te muku. Kia, kia ngāwari. Kia ngāwari. Ka āua kōmā te aere o te, o te mm. tae. Nei ka, ka tino ka'a te mahi, ka tino mā, ka tino tea te tae o te muka, ana koira te muka e tika ana mō te parawai. Kei, ko te parawai, um, tētehi toʻu o te parawai oki kei te tapa i raro, i ētahi wā kei ngā ta'a anō, engari te nuinga o ngā wā te tapa i raro, mm -hmm. um, koira te e tāniko. Nō reira, ko te parawai he muka te katoa, e tino mā, koira te ka kī atu ū i a i o koe ki te parawai mā. Rongonui ana a Taranaki mō tērā momo kākahu, i runga anō i te rongonui a Taranaki mō te muka, te pai o te muka i roto i a Taranaki i ērā wā. Tae noa ki tēnei wā, engari ināianei, kua tuku nei e Taranaki ana harakeke ki wā i kē, e tupu ana ki ngā wā i katoa. O Kaʻūtaniko, te tāniko, um, koira ki taku mōio e kōrero ana mō taua tapa, te mea i raro iho i te parawai, ka tino pai rawa koe. O he kupu whakarite, e kōrero ana mō mm. Taranaki maunga, ana, te, te nui o te hukarere i runga i a ia, ko te tāniko ki, ki, mo, Kātahi ka hanga ki tētehi o ngā korowai. Ai, ka, ka kitea, e ana, ko taua hukarere he rite tonu ki te parawai, me te mea oki ko te tāniko kei raro iho, ah. pēnei tonu i ngā awa, i ngā, i ngā um, ngaere, pēnei kei te tapa o taua ah. parawai i runga i a Taranaki. Mm. Nō reira, ko tērā, he, he kupu whakarite tēnei e, e aako e kōrero ana mō Taranaki maunga, kāri te tino kōrero mō Taranaki maunga, mm. kei te kōrero kē mō te tangata kua mate, e takoto ana i roto i te kiri rākau, e takoto ana i ērā wā, o ngā tino rangatira nei o Taranaki, he parawai te mea ka, ka, ka maua atu ki runga i ngā, i ngā rangatira. Ināianei, e kore kaha te pērā nā, nā te angiangi, nā te ngāwari anō o te muka, ināianei nā te tawhito, ka ngaoro noi onei, ka pākarukaru noi onei ngā muka i roto i, i te parawai. Nō reira, tēnei kōrero mō te mate, tēnei kōrero mō te maunga, e āngai ana ki, ki te, te whakaaro o Mere Pēria ki tana mate i roto i a Taranaki i ērā wā. Ka tahi ka uri, ka aere tonu te kōrero mō Taranaki, i te wā anga tuarua, ka aere te, tonu te kōrero mō Taranaki, me tīpare koe ki te rau kawakawa. Mm. Kei te āua kōrero ki Taranaki, Engari kāri ināianei kua uri kē te, te kōrero ki te iwi, ki te tangata kua mate, ki te tangata, um, ki te whānau pani rānei. Ki taku mōio ko tēnei tīpare me tīpare koe ki te raukawakawa e kōrero ana tērā ki te tangata kua mate, ki te whānau pani. I te mea kua mōhio tāua e a anō te tīpare, ki ētehi anō ka kī atu um, he maimai, nē? Ngā mea, ngā kawakawa ka mau ki te māunga, Ana, he ana. maimai aroa, mai, he maimai. Kāre i te tino kaha i te pērā i roto i a Taranaki i, i, i ēnei wā pērā i ngā wā o mua pea, engari koirā anō te tīpare ki te rau kawakawa, ko te kawakawa te tino, te tino toʻu ki roto o Taranaki, Tino kaha a Taranaki te whakamau atu ko te kawakawa te tohu ki te mate. Ināianei kua, kua āhua kite atu pēa, pēa ngā marae o te tonga. Mm, Kua mm, kei kaha te pērā, anō te, ā, ka- te, ā, ka tikina atu ngā rau o te punga um, i ētehi wā Mm. kei ngā ta'a. Engari, i te Hei nuinga... waka rākai i te ware, Āe, i te āe, āe. iwa. Yeah, āe. Mm. Kia pai anō te āhua o te, o Ana. te ware, o te waremate rānei. Kāre i kaha Taranaki te waka tū i ngā waremate ināianei, ana kei roto i ngā rauru pea, engari i te, i te raki, kāre, kāre noa kia kite i tētehi waremate mō tētehi wā. Engari, ko tēnei mea te raukawakawa, mēnā ka aere ki ngā mate, Kei reira te kawakawa e iri ana ki te oare, ki te pare o te, o te kuaa, kei ngā waka wai, kei ngā um, matapihi, kei te, te tomokanga o te marae, ērā wā i katoa, kei reira te kawakawa. I tēnei, kei te kōrero ki te tangata kua mate, kōrero ana ki te whānau pani, uh, me tīpare ki te, ki te raukawakawa, e toʻu aroa nui ki te iwi kāngaro. Mm. Nō reira, he pēnei tonu te tangata kua mate, ka, ka mau atu te kawakawa i runga i a ia, e toʻu ki te, ehara i te mea ko ia anake, engari ko ngā mate katoa. Mm. Ināianei, uh, wā ua waimarie tātou nā te mea nā, ko te kāmera, ka tango whakaua, ka whakamaua mm. atu aua whakaua ki te taha o te mate. Mm. Uh, I ngā wā o mua, kāri te pērā, nē, um, kāri i a rātou ngā whakaua, nō reira ko te kawakawa te toʻu o te mate o, o ērā wā. Nō reira, e toʻu aroa nui ki te iwi kāngaro. Koinei te wāanga, um, kei te wāanga whakamutunga ana, ka, ki taku mōio e kōrero tōtika ana ki te mate. Mm -hmm. Um, engari kua rongo i ētahi whakamārama anō. Koira te take ka kī atu wai ora e Rangi. Ki ētahi tangata ka kī atu ko Rangi tētahi kupu noio nei ki te tangata. E oa, e Rangi. E tama. E tama. Ērā momo kōrero, nō reira, he, a, a ko ko wai te tangata ka kī atu e, ka, ka, ka mea atu e Rangi. Engari i ētahi anō ka kī atu, oh, ko Te Rangitāke tērā. I ētahi anō ka, ka kī atu, um, ko te e Rangi, ko te, kua, kua noo tahi, kia kī atu engari, e Rangi. E Rangi. Uh, e engari. Nō reira, kei te pai ērā o ka mārama katoa ki a au. Mm, tērā pea ka waiho rā e Rangi, a Ranginui. Mm. E Ranginui i runga i a, i a Taranaki maunga. Waiho rā e Rangi. Nō reira, um, ko te tāria ake, um, ko te kupu āngū o te kupu tatari, nē? Mm. Nō reira, ka tatari te mate. Te, i, i te nuinga o ngā wā o ngā whakamārama e aere ana mō te waiata nei, ka kī atu e kōrero tēnei, e kōrero ana tēnei ki te mate, kia tatari, kia kau e tanumia te mate, ā, waio tonu ki te marae, kia, kia mutu ā, aku kōrero, aku mihi, aku tangi, ka tahi ka tukuna ki te kōpū o Papatūānuku. Mm. Koira te mea kia tāria ake, kia tatari ake. Nō reira, ko te tāria ake he kupu whakahau kia kaua e, e haere. Tuku atu. Kia kaua e tuku atu. Mm. Waiho atu, um, whakatōmuri mai. Ka tae mai e karere e kore rā e oki mai. Nō reira, ki ētehi ka kī atu koinei te kōrero a Mere Pēria ko ia tērā e kore e hoki mai. I runga i tana kuiatanga, i runga i tana māuiuitanga, i tōna ngoikoretanga, mm. i roto i Ngauranga, e kore rā i, e hoki mai ia, ko tana karere kē, koinei te tangata e waiata ana i tēnei waiata, koinei tana karere e kore e oki mai. Ki ētahi atu ka whakamārama atu i tēnei ka kī atu ko te hunga mate, ko te tangata kua mate. Mm. Ana, ka aere, ka aere atu tēnei karere o te, o te hunga ora, nō reira ka tae mai te he karere o te tangata kua mate, e mm. kore e oki mai, e kore ia e oki ora mai ki a, ki a tātou. Nō reira, koirā ētahi o ngā whakamārama e pā ana ki te waiata, engari kia oki anō ki tērā kōrero e ara tēnei te mutunga o ngā whakamārama. E, e paku timotimo atu ki ngā kōrero a tērā, a tērā, a tērā, ana, ka tahi ka, ka ua kite e māramatanga ana ko te tūmanako ka mārama hoki koutou ki ngā kōrero i roto i te waiata nei. Orooro mai tō ia, kia rere, tū marangaranga, rukuhia mai ō uri ki te mouri ora o tō wānanga, mouri ora e kui mā e koro mā e. Pūpuke te wānanga. Ā, e Ruakere kōrua ko te poi i, ā, kei wea mai. Ā, kei, kei te rangi ikitia, kei te rangi āpai ngā kōrua kōrero. Mō te waiata nei, āna e tautoko ana. E tautoko ana au, ā, i ā kōrua kōrero katoa kua puta. Kāre pea ange e kōrero ai tāpiri māku. E ti anō tēnei waiata, āna, e kaha waiatangia ana e te, e te raki tonu. E tika tonu, ko tā te tonga o Taranaki, he āhua rerekē te tatangi, āhua tere ake, me pērā te kōrero. Ā, wēnō rā, ā, koia rā tēnei, ko tēnei waiata a tātou kua ā, kaha nui te, te whakamārama a Ruakere rāua ko Te Poi, ā, kare e tino tāpiritanga ā, ōku, engari, kei te rongo i roto i te waiata tana rangi, i te mōteatea, i te tangi, nē? Tika tonu tā Ruakere, kāre a Taranaki e whakamahi ana i te kupu mōteatea mō te waiata. Ko te whakamahi hoki i tērā kupu, pērā i ētehi iwi, ko te mōteatea he tangi, nē, he apakura. Engari ka whakarongo atu rā ā, ki te tangi mai a te waiata nei, ā, he pōuritanga, he mamae, he roimata kāike. Whakawaiwai ana te tū o Taranaki, nē? Ko Kaʻu Hukarere. Ko te kahu o te hukarere tērā e, e kōrero ana mō te ngau o te anu mātao. Nē, nā koira hoki tērā, tērā wānga e āngai pū ana ki te ngau o te mamae i roto, e ripiripi haere ana, e haehae haere ana, e ripiripi haere ana, e haehae haere ana. Kaua mō tērā wā nā, kei te āhua o te tata oki, nei ko tō wanaunga tērā a ka mau roa te āke tonu atu, mō te āke tonu atu, nē. Engari ana, kei ngā kupu rā, e te anō, kei ngā whakamārama tonu a ēnei o tātou, a Ruakera rāua ko Poi'i, te Poi'i ana, mau tonu, mārō tonu a te, a te whakamārama, oti anō tāku, he tautoko, he tautoko, he tautoko. E tautoko ake ana e te iwi oti anō rā tēnā koutou. Kuraʻi māku. Ko tēnei hōtaka e toʻu aroa nōku, ā, oti anō me kī nō Te Korimako o Taranaki ki te waeine nei ki a Aunty Betty Anderson. Te uri o Taranaki Maunga, me ōna waka katoa, me ōna kārangaranga katoa. Ā, he uri hoki nō Tainui waka. Nō reira, e te waeine, ko koe tērā i mahi i ō mahi, waka poukaa nui ki runga i te iwi. Koirā ā, tō tamaiti nei, karanga tamaiti nei i whakaaro ā Taiwa me, me aro atu ā tēnei hōtaka hei tōu aroha ki a koe. Nā runga i tērā e te iwi katoa, e ngā pātaka, e ngā pou, e ngā wānanga. Koia rā tēnei. Ka pūhia ēnei kōrero āe, ka pūhia ēnei kōrero kā. Kei a koutou tonu te tikanga. Nō reira koia tēnei, ko Pupuke te wānanga, kua ara ake nei, kua ara ake nei, kua tū ki runga. Nō reira, i runga i tērā, he wā anō ka tūtaki anō tātou, ko au tēnei, ko Rauru Broughton, te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere, nei te karakia hei whakawātea. Kia māia, kia māia te runga, kia māia, kia māia te raro. Kia māia i a Ranginui e tū nei, i a Papatūānuku e takoto nei. He rongo, he rongo, he rongo e āio ki te hoia, ki te ao mārama. Turuturu a Witi whakamaua kia tina, tina, aumie, ui e, tāiki e. Pai mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai. Ko te reo.